Èngghi mèyan mangkèn nèka, la-ghellâ' nyaman. Can Rukun Karya rowa, kèng la abeddhâ' bhâi. Toro' nya' beddhina. Kèng la aghellâ' bhâi, toro' atè cè' seddhina. Bân orèng lakè' rè kaangghuy terro nyèyoma dâ' ka bâuna kembhâng. Cèyom. Kembhâng rowa cèyom. Cèyom è dimma bhâi sè cèyom rowa la. Sakenccengnga bâ'en. Nyèyom è attas, ta' apa-apa. Mon buri', nah, nèka. Sènga', jhâ' sala. Tekka' la kabbhi halal, bâdâ sè ta' ollè. Yang mana? Knalpot. Adâ', enga' la, enga' la. Nah. Enga' knalpot. Dosa besar. Siapapun saja yang melakukan seperti itu, dosa besar. Karena knalpot itu adalah untuk pembuangan, bukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi, a'tini mahabbatak wa ma'rifatak. Amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi Al-Mukarram Kiai Haji Khalil Abdul Malik bin Kiai Haji Salwa Arifin. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi Ustadz Idris, Ustadz Jailani, Ustadz Jais, Ustadz Subet, dan ustadz-ustadz sè laèn, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Jhughân yang terhormat Bapak Kepala Desa, Jamiah Hadroh. Alhamdulillah, Kiai rè buru nyinggung kaulâ. Sampèyan tapangghi tello kalè, can. Kaulâ pèra' sakalèyan mangkèn nèka. Berarti kaulâ ta' paju berarti ini kan. Wah, ta' nyaman kok. Rè kok lengen kaulâ, lengen. Panas nèka kaulâ. Wah, tello kalè mangkèn, kaulâ pèra' sakalèyan. Tapè pernah lagi, enga' ghi. Kènga'èn. Kaulâ ka kiai, pernah kiai-kiai kok. Oh, ma' marana sakalè. Mè' kèng lè kaloppa, rèng du'a rum ka engko' nèka. Para tarètan hadirin sekalian, alhamdulillah, saongghuna ampon cokop. Ma' ghi' bâdâ polè, jhâ' sakèng kaulâ bâgiyân du'a, yè nyamana. Orèng apidato nèka pelengngen bânnè nyaman. Nèka para tarètan. Bânnè kasennengngan nyamana nèka Ustadz Idris ghâruwa. Ghuru ta' osa apal-ngapallaghi napa pon nyaman. Mon ghulâ ghi' rong sabarang. Nèka pon èkaloppaè pon ghulâ. Apa sè nyamanan, nyamanan nèka, MC nèka nyaman. Berangkat dari Roma, ta' pelengngen pon. Ya, Al-Mukarram yang terhormat, nyaman. Oh, mon tokang pidato, coba sampèyan pon neng kanto. Oh, pelengngen main-main. Nah, nèka. Oh, kan. Dhâddhi ghulâ buru nèka, woh, bânnè arè nèka gris-gris nèka, pon. Ghi' neng kanto nèka, pon. Malè bânnè panggung along-polongan nèka. Huh, ampon. Wah, ketemu bi' kiai. Nèka para tarètan, mator muga sadhâjâna èparènga rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saènè sakonè' bhâi, karna nèka pon ghellâ' pon bânnya', dhâddhi ghulâ nèka sakonè'. Penutupan nèka pon. Ghi' buru ghâruwa ghellâ', ghâruwa Ustadz Jais, Ustadz Idris ghâruwa pembukaan, kiai ghâruwa inti, pemain inti, ghulâ penutupan, sakonè' penutupan. Nah, nèka sè nyaman. Ghi' ta' osa anu, pon ta' osa apal-ngapallaghi nèka pon. Bâ'en duwâ' la nè, ya. Saènè, apa artèna saènè? Hah? Perhiasan. Berarti bâ'en bâghi' bhâkal dhâddhi perhiasan, ya. Anissa rèya orèng binè', dhâddhi perhiasan orèng binè', dhâddhi bâ'en menjadi hiasan orèng binè'. Bâ'na neng è dimma, bâ'na neng è cèthagghâ jadi hiasannya. Bâ'na neng è kopèngnga jadi hiasannya. Indah sekali. Bâ'na neng è jhâ' ko'-tako', ya. Jhâ' ko'-tako'. Bâ'na rèya Arè malè bâdâ ollèna sè du' toju' rèya kabbhi, arè malè bâdâ ollèna, adu'aaghin, wah, bân ta' mana dhâggi', wah. Jhâ' dhigân ghi' na, jhâ' dhigân pambhâtek dâ' iyâ, jhâ' dhigân. Kan arèya adu'aaghi jârèya jhâ' sè ghellâ' rowa. Dhâddhi ka'anoghi bâ'en la arèya. Dhâddhi mon sè ta' èdu'aaghi jhâ' cem-macem, bâdâ sè dinna' arè ghi' dhâng-ngodâ rèya. Dhâddhi ghi' ta' èdu'aaghi jhâ' dhigân acem-macem. Dhusa rajâ. Amon rèya mon dhusa rajâ, mon ta' mana dhusa rajâ. Mon mana, oke. Para tarètan, nèka napa sè ghâbây ta' ghulâ nèka, pon bânnya' nèka. Dhâddhi para tarètan hadirin sekalian, Pak, motoro ghâbây. Kewajiban neng è kitab èsebbhuttaghi An-Nasaihud Diniyah. Ko' pernah ngajhi lambâ'. Arè bâdâ ollèna, ta' ngajhi sakonè', kodhu kapakalowar. Jhâ' pen-sempen. Yâ, cè' anu, polana sè andi' èlmo sempen malolo rè. Rèng koca'aghi cerrè' enga' anu nèka. Dhâddhi andi' sakonè', sakonè' pakalowar. Pon mon tengnga sabâ jhâ' ngocol hadis, jhâ'. Ko' cè' ta' bârâs bân nèka. Umpamana kompol rebbhâ'ân, koca'aghi sakonè'. Polana neng anu bâdâ acara nè'-kènè'an neng langghâr, koca'aghi sakonè'. Itu berjalan ilmu, manfaat ilmunya. Itu. Umpamanya kamu tidak seperti tidak jadi pemimpin masyarakat, tidak ngagungi, apa namanya, langghâr, di mana pun saja itu, kamu bisa berteman dengan siapa, kamu memberikan pada orang itu lebih mengena, lebih mengena dakwah kepada kanca daripada ke masyarakat rèya. Mon ka kanca kan ètemmo, bâ'na umpamana ngoca', "Mayu abhâjâng," lagghuna bhâjâng ètemmo kancana bâ'na. Tapè mon enga' rèya, lagghuna bhâjâng, èngghi, jhâ' sè abhârkong lagghuna rèya. Ante' temmo jhâ' mon enga' rèya. Dhâddhi lebih manfaat kepada kanca dhibi'. Wah, saporana, Pak, ghi. Saporana. Enten bânnè empèyan nèka, bânnè empèyan. Ghi sè anu, sè abhârkong ongghu, èngghi jhâ' jârèya. Ghulâ kadhâng-kadhâng èkoca'è, "Wah, pidato ka bârâ' ka tèmor, dâ' ollè napa? Ta' manfaat berarti iku." Èkowa. Ghulâ konjhângan rè kan tadâ' ollèna. Bâ, berkat apa tompo' nè bengkor bânnè dâ' ollè? Apa? Ollèna konjhângan, ro. Mana ghânta-ghânta ollè konjhângan. Dhâddhi, dhâbuna Al-Habib Al-Haddad èsebbhuttaghi. Muhammad Al-Haddad kassa' èsebbhuttaghi, pengarang kitabnya An-Nasaihud Diniyah nèka, beliau mengatakan bahwa kewajiban rèng lakè' rèya nomor sèttong al-qiyamu binafaqatihim. Nomor sèttong arèya memberikan nafkah. Ajhennengngaghi nafkah. Dhâddhi bâ'en tolang punggungnga rèya, bâ'en bânnè rèng binè'. Sènga' bâ'en bilâ la akabin nga' rèya, alako, apa bhâi alako. Jhâ' neng è dâlem roma malolo. Mon orèng abinè neng è roma malolo, sompek. Ollè sabulân, 2 bulân, sompek. Dhâddhi kodhu kalowar. Lambâ' bâdâ carèta. Carèta bhâi la, dungngèng bhâi la. Èkaloppaè hadis ghellâ' la. Lambâ' bâdâ orèng ghi' jhâman Nabbhi Sulaiman, panèka para tarètan hadirin sekalian, tapè nèka neng Jami'ul Usburiyah jâ, gitu. Lambâ'. Nèka, ghulâ enga' bhâi, Kè Mutawakkil jâ. Nèka, anu, para tarètan hadirin sekalian, sè nyamana orèng nèka andâ' alakowa. Adu'a malolo ka Allah Ta'ala. Tapè ta' ghellem kalowar, adu'a malolo. Karna para tarètan, rejekkè nèka melalui perantara. Bânnè pas langsung jebbhudhân, ngampèyan nèka. Polana sè maca waqi', "Idza waqa'atil waqi'ah laisa," pas kalowar pajeddhâdhân nèka. Rempa' èlong ampèyan nèka. Ta' kèra. Ampèyan lem-malem maca Yasin, maca waqi', ghu-lagghu kala' arè'en. Ghu-lagghu kala' sè nyamana cabângnga. Ghu-lagghu kala' sè nyamana landhun. Nèka barokah nyamana. Bânnè pas adu'a malolo, awirid malolo. Bâdâ carètana compo' nèka. Ghu-lagghu osomma rèng nangghâlâ, ghânèka thèk-kèthèkan malolo. Allah. Allah, Allah. Sè binè' posang, "Dâmma man burawi." Arèya engko' nyarè ngèrèma tadâ', pèssè tadâ', cabbhi larang rong saporong rèya. Ètemmo thèk-kèthèkan. Oh, yâ arè nèng langghâr malolo. Paè kala' paccan. Èsampataghi ka cèthagghâ. Jendhâr, "Ya Allah, ollè la, ollè la." Ollè mencol nganta. Dhâddhi bâ'en apa pon mondhuk. Mondhuk, ghi. Apapun yang èkaollè pondhuk, itu laksanakan, kemudian jangan lupa untuk bekerja. Karena tulang punggung di dalam rumah tangga ini. Atyabu, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Atyabu ma akalar rajulu min kasbi yaminihi." Palèng bhâghussa sè èkakan sareng orèng lakè', dhiyâ dhâri ollèna pello konèngnga, dhâri tanang kananna dhibi'. Dhâddhi pello konèng ollèna aghâbây roma ollèna, napa sennengngan aghâbây roma bâ'-jubâ' kèng ollèna dhibi' daripada èbângonnaghi bi' mattowa kèng ollèna mattowa. Sennengngan sè aghâbây dhibi'. Takerrep rèyot kèng aghâbây dhibi', luar biasa. Teka mapan kèng ghâbâyyâghi mattowa, on-laon sè mokka'. Jhendhârân bi' tako'. Apa, yâ? Tapè mon dhibi', bâ'-jubâ' lampu jhendhâr la, la, la. Ini tangan endi' deh, Din? Locot la, locot. Dhâddhi sè bhâghus, nga'. Innallahu yuhibbul rajula, anèka parhati, al-farikha. Saongghuna Allah Ta'ala, dan makaloppaè, ghi, maloppaè. Nèka, wan, nèka, wan, cara kalacèr kaulâ, wan, kaulâ, wan. Kurang lebbi sanèka, Ustaz, ghi. Wan, sala dhâggi' kaulâ. Tako' mè' anu, padahal maso' YouTube nèka kaulâ nèka. Tako' mè' komen kaulâ nèka nèka. Pokon anu, kaulâ nèka ngapallaghi kaloppaè mungkin. Kurang bhender sanèka jâ. Dhâddhi, saongghuna Allah Ta'ala rè senneng dâ' ka orèng lakè' sè ta' nganggur, sè alako, para tarètan hadirin sekalian. Dhâddhi, orèng lakè' sè èkasennengngè sareng Allah Ta'ala, sè alako. Dibâ neng-neng ngono lo. Anèka ta' senneng. Nganggur nyaman para tarètan hadirin sekalian. Dhâddhi kodhu alako. Nah, carana dâ' remma. Mon pas neng-neng nèng kamar, nèng roma malolo. Orèng binè' rong-saborong, Pak. Apalagi jân andi' ana' sèttong, wah, la, la. Apèk-pèk, la. Dhâddhi bâ'na kodhu ngangghuy kopèng, kopèng kopok paghi'. Dinah tekka' rèng binè' cèdhâ iyâ. Ayo, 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 ayo. Rong-saborong. Dinah neng-neng, dinah nangghep la dâ' rèng. Di-budina ambu dhibi' rowa. Mon bân ngoca' bân, apa, rong-saborong. Rosak dalam rumah tangga rèya. Ngarèya, nyoncina. Ana orèng lakè' rè, cong, dâdâna atèna rajâ, akè'-lokè', nyaman rèng lakè', atèna akè'-lokè'. Dhâddhi ta' osa ngoso'an, tenang saja. Nah, iyâ. Mon rèng binè' kan nyaman rèng binè', atèna sakonè'. Parasaanna sakonè'. Mangkana bân jhâ' nyinggungan rèng binè'. Iyâ, dinah la ta' kadâ' rèng binè' ro tarèma, kona'a, bâdâ-bâdâna, apa bâdâna la. Jhâ' ngoca'an rèng, "Bân korang dâ' iyâ, Dè', korang dâ' iyâ," ta' ollè. Bân korang aliyudde. Ta' ollè, jhâ'. Ta' ollè. Apa bhâi bâdâ sè rèng binè' jârèya bâdâ adhebbhina. Kabbhi tadâ' sè ta' nyaman rèng binè' kan. Karna rèng binè' rèya jhât la kaangghuy rèng lakè'. "Innan nisa'a rayahinun khuliqna lana. Wa kulluna nastahi ay sammar rayahinu." Nah, nèka, nèka, hadirin sekalian. Saongghuna rèng lakè' rèya, saongghuna rèng binè' rèya diciptakan. Arè saongghuna rèng lakè' rèya, rèng binè' rèya, rèng binè' acar kalacèr rèya la. Saongghuna rèng binè' rèya bagaikan bunga, ontongnga kèyaè ka dâlem jhâ' soro bi' ghulâ ribut. Mon pas bâdâ kèyaè, nyancar kalacèr ghulâ. Enjâ' pèngèn dhi' amalan apa kèyaè, apa bisa nako' ka ko' jârèya. Yâ, mon tadâ' kèyaè nyaman pidato. Mangkèn nèka, gres-gres ghulâ rè. Mè' kèng jhât panitia rè kèng anu. Dina addu bhâi kèyaè. Bâdâ rèng lomba pidato rèya. Saongghuna sè bhendher rè, anu, Pak MC. Ghulâ nèka bâgiyân du'a, kèyaè bâgiyân anu, nèka bhendher tennang ka ghulâ dâri roma. Sè pentèng kok marèn mèkol berkat dâ' iyâ. Iyâ, soro pidato, wuh, apa sè yojol? Pas segghut ghâllu ghulâ neng kanto. Aku mè' goca, ghun-pagghun, luwè. Ta' nyaman. Segghut ghâllu ghulâ, bârâ' tèmor, bârâ' anèka. Alhamdulillah, mangkèn bâdâ kèyaè malèk, alhamdulillah, kok bâdâ anu, nah. Mon pas ghulâ malolo, ngapallaghi malolo. Wuh, iyâ. Anèka para tarètan. Ini mon dosen nyaman. Itu, èngghi. Dâpa' dâ' mrè ghulâ. Dhâddhi kodhu kona'a, ghi. Ta' ollè sampèyan nyinggung-nyinggung begini, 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 ta' ollè. Karna rèng binè' diciptakan bagaikan bunga, bunga surga. Dâ' remma bunga surga, yâ. Siapa? Dan diciptakan orèng binè' rèya kaangghuy orèng lakè', rèng lakè'. Nah, can sè ghellâ' nyambhung bi' kèyaè rèya la. Nyambhung bi' kèyaè. Dhâddhi rèng binè' diciptakan kaangghuy rèng lakè', rèng lakè'. Bân orèng lakè' rèya kaangghuy terro nyèyoma dâ' ka bâuna kembhâng. Cèyom. Kembhâng ro cèyom. Cèyom è dimma bhâi sè cèyom ro la. Sakenceng bâ'en. Nyèyom è attas, ta' apa-apa. Mon buri', bâdâ kennengnganna kèya, likulli syai'in mahallun. Tiap-tiap suatu itu ada tempatnya. Sènga', ghi. Tiap-tiap suatu ada tempatnya. Enga' la. Sènga', "May yada'u li ghairi makanihi fa huwa dhalimun." Nyambhung bi' kèyaè. Sabbhân orèng yang meletakkan suatu bukan pada tempatnya, maka itu adalah dhalim. Nah, nèka. Sènga', jhâ' sala. Tekka' la kabbhi halal, bâdâ sè ta' ollè. Yang mana? Knalpot. Adâ', enga' la, enga' la. Nah. Enga' knalpot. Dosa besar. Siapapun saja yang melakukan seperti itu, dosa besar. Karena knalpot itu adalah untuk pembuangan, bukan. Ya, na-na-na, bahaya itu. Ghi' polana neng binèn. Jangankan orang lain, binèn dhibi', apalagi orang lain. Binèn dhibi' ini. Knalpot, ya, coba. Ghulâ terro mangkèn, wallahi, merengis. Masya Allah. Ya, jhâ' rèng kennengnga. Good morning, jhâ'. Anèka. Amon sè laèn ta' apa-apa, Cong. Kalèncapan, oke. Ta' apa-apa, jhâ'. Pong-pong bâ'na sè ghi' nyar-anyaran. Ghi' nyar-anyaran kalèncapan nèka ro, Om. Mon la andi' ana' pa'-empa', coba, Cong. Buka sembu'an la. Dhâddhi sè laèn ollè la. Ollè kabbhi, coma sèttong jiyâ. Jhâ' sampè' bân. Mon bilâ teppa' ka jiyâ, up, up, up. Coba sampèyan nèka. Karena itu knalpot itu adalah pembuangan. Makanya itu tidak boleh. Kalau diciptakan namanya apa nèka? Sepeda motor, knalpot nèka memang khusus pembuangan. Jadi tempat kekotoran. Jadi jangan ke sana. Jadi yang mana ada tempatnya. Mon bâ'na la tao ta' osa abâli. Onèng nèka pon, neng Qurratul Uyun nèka bâdâ. Karna lambâ' can para tarètan bâdâ dongèng. Bâdâ orèng santrè ta' molè sakalè ka bengkona, kètab malolo. Wih, Alfiyah, Imriti, Iqna, nèka. Ihya, nèka. Ta' ghâr ta' onèng ka rèng binè', nga' apa rèng binè'? Hanya bi' kèyaè, "Cong, bâ'na la towa, Cong. Bâ'na satèya rè kodhu akabin la, Cong." Èngghi. Bâdâ tatangghâ èpakabin can para tarètan. Ghi' ta' tao ka rèng binè'. Alèm ghânèka, pon. Ta' onèng rèng binè'. Alèm, ya alèm. Akhirnya temmo rèng binè', para tarètan hadirin sekalian, èpakabin, bâ'na ta' tao. Ngompa' kètab malolo. Oh, Pa' ka dâlem. Ah, èkamanto kèyaèna nèka, Pa'. Èkamanto kèyaèna. Karna alèm, èkamanto bi' kèyaèna. Empon, pon marè pakabin, maso' ka dâlem. Dâpa' ka dâlem, sè lambâ' nèka, kèyaè lambâ' nèka ta' ghedhung, ngangghuy nyaman tabing. Abu-grubuk ya malem. Grobak, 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 grobak. Sè nyaman, wah, grobak, grobak, grobak. Apa rèya? Hanya kèyaè dâri, "Cong, Cong, ka'dinto Abah." Pola ta' rokon, mèyan, Cong, bi' rajina. "Bhunten, Abah, senneng abdhina." Èko. Mabuk-lubuk, èko, can kèyaè. Tè' laghun malem kèdâ'. Laghun malem para tarètan, abuk-lubuk. Krowa'. Sè nyaman lèncak rowa, potong, Cong. Bâdâ remma, can. On-laon dhâggi', ya. Ya, ya, dikanan, ya, bek, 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 ya, bek. Jadi kan macem-macem bân on-laon. On-laon, Cong, kèdâ', Cong. Wah, ta' onèng sakalè, Cong, Pa'. Akhirnya kalaghun, "Cong, Cong, Cong, ma'siyat, Abah, Cong." "Anapa, Cong?" "Pola ta' rokon, mèyan." "Bhunten, Abah." "Jhâ' binèn, jhâ' binèn." "Rokon, mèyan, jhâ' bing." "Rokon, Abah." Wah, ma' teger potong. Ah, nyaman, Nduk, ghun malem. Ghun malem, nyaman. Wuh, poker, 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 poker. Sè lakè' ngantol, ya, Mang. Sè nyamana tabing buru budul, wah, poker, poker, poker. Apa? Sial kèya, Jan. Duh, wah, ngoca', kan. "Ampon, Mbah, ampon, Mbah. Sapora kaulâ, Mbah. Sapora kaulâ, Mbah." "Mbah, anapa, Cong? Anapa, Cong?" "Saporana kaulâ, Mbah. Kaulâ ta' abinè, Mbah." "Mbah, anapa, Cong?" "Saporana pontenan panjhennengngan ka'dinto, ka'dinto cacat, Mbah." "Anapa, ya?" Ta' normal pottrana, bâ, sial. Bâ, jhâ' tang ana' molaè ghi' kènè' rèya normal. Arapa? Arapa, Cong? Asompet bhâi, koca'na. Wah. Ma' asompet, Cong? Èngghi, ta' tarèma can binèna. Bâ, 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 enten ghuna normal, bâ. Arapa? Bujel sè thok-sothok lolra. Ngoca' can mattowana, Cong, korang sakèlan ka bâbâ'ân, Cong. Gila. Jadi para tarètan hadirin sekalian, la, nèka, mon bân renjâ' la, arè laènan la. Sè terakhir. Sè terakhir la. Nè ta' gressa mon setengah jam la. Ah, nèka ghu-ongghuwân malolo. Ah, sè terakhir, sè terakhir, sènga' kaulâ sènga'aghi, sè terakhir. Sènga' ma' lè barokah sampèyan dâlem anyarè lako, sènga' kènga'è Allah Ta'ala, Rasul, kemudian sunnah-sunnah Rasul laksana'aghi, kemudian sampèyan kodhu terro ca' ka ghuru ngajhina, ka Kèyaè Salwa, sènga' sampèyan kan mondhuk kassa', ka Kè Togo sampèyan èntarè. Kassa' ma' lè barokah, ngajhi sampèyan è kassa'. Insyaallah sampèyan barokah dalam rumah tangganya. Mon la loppa ka ghuruna terro onènga kaulâ. Karna ghuruna kassa' yang membimbing panjhennengngan, yang mendoakan panjhennengngan ghuruna. Wa talamidana nèka du'a nga-tengnga malem bi' ghuruna. Kèyaèna dina terro onèng kaulâ. Santrè kamma bhâi, bhâi. Mon pon loppa ka ghuruna, alamat tarbis. Enga' ibarat tarètan. Sènga' kènga'è ka ghuruna ghi. Marè ghânèka tatangghâ nèka kènga'è. Anèka, anèka. Nèka mon ta' sabbhâr nèka molè, pon jhâ' du'ân kèyaèna nèka. Ah, nèka. Songghun kèng aghellâ' nèka. Songghun peggel nèka, nèka. Dhâr ta' abit kèyaè rè, Pak. Ah, nèka. Enten mon ghulâ setengah jam, cokop, cokop. Toraèpon onèng dhu arum. Ta' onèng lebbi ghulâ. Èngghi. Nèser, jam 1000, mènè pangajiân nèka. Èngghi mèyan mangkèn nèka, la-ghellâ' nyaman. Can rokon karya rowa, kèng la abeddhâ' bhâi. Toro' nya' beddhina. Kèng la aghellâ' bhâi, toro' atè cè' seddhina. Sè terakhir, sè terakhir, wah, sènga', sènga', kènga' tatangghâ ghi. Marè tatangghâ mapan, sampèyan kodhu pamapan jhughân ka rajina. Sènga' ka rajina pabhâghus, pabhâghus. Jhâ' sampè' sampèyan nèka nang kol-pokolan. Nèka, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Ghulâ bârâmpa macem ghulâ pon. Kèyaè ghulâ, Hadratil Marhum Kè Seppo Ginggung lambâ'. Nèka mapan ka rajina. Wali, Pak. Anèka mapan ka rajina. Bâkto kassa' entar ka compo' ghulâ. Entar ka Kè Basuni. Kè Basuni nèka anu napa nyamana? Santrèna. Ketika kassa' marè entar ka Kè Basuni, entar ka Kè Taman, Kè Karimullah. Nèka Mbah Majadi ghulâ. Nèka para tarètan hadirin sekalian. Marè ghânèka malem pon, maghrib, lambâ' sobung kendaraan. Nèka dâ' remma Kè Seppo nèka. Atagi ghi' ka rajina. Dâ' remma, Dhi', nèka malem pon, mon molaè ka Ginggung nèka malem. Kadhi ponapa mon kèlem bhâi? Ngèrèng kasokan ka'dinto. Ka'dimma panjhennengngan sè kasennengngè, napa è dâlem Kè Basuni, napa ka'dinto? Ah, pas adhâbu sè ma' nyaè. Dân ghulâ saè Kè Basuni ka'dissa'. Oh, èngghi, Bu'. Torè pon, torè, Dhi', torè, Dhi'. Nèka, Kè Seppo. Ghi' ta' wali rèng dhu arum la dâ' madâdâ' ka rajina. Mon dâ' bârâ', kok dâ' bârâ', dâ' tèmor, entar kop apa nèka? Pon, nyembu, pon. Moghâ-moghâ dhâddhi barokah, manfaat. Ananda Saini sareng Anisah mandhâr ollè barokana Hadratil Marhum Kè Togo. Sè ghellâ' sè èdu'aaghi mandhâr moghâ ngalèr dâ' kamantan. Jhughân èlmona mandhâr moghâ sè manimba èlmo neng è pesantren Mambaul Ulum, mandhâr moghâ èlmona dhâddhi manfaat dhunnya akhèrat. Sapanèka para tarètan, èbhâdhân kaulâ saporana, kaulâ ta' patè konsentrasi, karna pon ghellâ' mon èyessè'è sareng kèyaè. Sapanèka dhâri bhâdhân kaulâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rabu sè samolja, kaangghuy acara saterrossèpon pamaosan shalawat Nabi sè bhâkal èsampèyaghi sareng Jamiatul Hadrah, sabâdhâna ka'dinto pamaosan tahlil sareng Ustadz Jais, totop kalabân du'a sè bhâkal èsampèyaghi sareng Ustadz Subet. Kaangghuy pamaosan shalawat Nabi bâkto èatorraghi. اللهم صل وسلم وبارك عليه.